ХӀара шо долуш Оьрсийчуьрчу берех заьӀап ларалора 700 эзар герга бер. Дерриг берех 2% ах процент. Хила тарлучу дозанал дуккха а лакхара ду и терахь Къилбаседа Кавказехь. Цигахь заьӀап ду хӀора уьтталгӀа бер. Ткъа Нохчийчохь 12% герга, ГӀалгӀайчохь 9% ах процент. Оьрсийчуьрчу кхечу регионашкахьчул эшна ду Къилбаседа Кавказерчу берийн дахар, боху «ГӀо оьшу» цӀе йолчу фондан талламо. Бераш уггаре дика деха меттиг ю Москва, цунна гонахара кӀошташ, Петербург, Ленинград кӀошт, Белгород, Татарстан. Рейтингехь аутсайдерш ю Жуьгтийн автономи, Курган-мохк, Алтай, Тыва, Нохчийчоь. 2015-чу шеран хьоло гайтира чохь бераш а долуш уггаре хала бохку доьзалш массанхьачул дукха болу мохк Нохчийчоь хилар. 47%-ал сов. Стохка Оьрсийчуьрчу хӀора кхоъ 17 шераш долчу берашлахь хӀора шолгӀаниг дара школехь дешарал совнах цхьацца кхетам кхиоран корматаллаш Ӏамош. Амма и терахь вуно лахара дара Къилбаседа Кавказехь. Карарчу шеран дуьххьарчу дийнан хьал. Коми Республикехь 1 шо, ах шо, 3 шо шераш долчу берашна кхочу бошмаш яра, масала, ГӀалгӀайчуьрчу берашна кхочучаьрца юьстича, 10-зза дукха. Петербургехь полисхоша кинологийн, зорра жӀаьлийн а гӀоьнца схьалаьцна меттигерчу 18 шо долчу кӀантана школин кертахь тӀе а летта, буса къола дина Нохчийчуьра схьаваьлла ши стаг. 23 шо кхаьчна Докка а, 25 шарера ваьлла Вахид. Талор олу бехк тӀебаьхьна царна, набахтехь такхийта тарло 7 шаре кхаччалц хенаш. Францин президент Макрон Эммануэл цхьаьнакхетта Елисей-майданарчу цӀийнахь бусалба динан кхеташонца. 15 де делла цо имамашна, Францин мехаллин харти шех олу документ тӀе а оьцуш, ислам харц кхеточу нахана дуьхьал латта реза хила. Францин лидерна хетарехь, политикан болам хила ца беза ислам, пачхьалкхехь бехачу наха лелочу динех цхьаъ хила деза иза. Цул сов доьхку цо дозанал арахьара Францерчу бусалба нехан гӀуллакхашна юкъагӀерта. Пачхьалкхо тӀаьхьа терго а латтор йолуш, кхеташо кхолла еза имамаш, цо луьттур бу Францерчу маьждигийн дай, аьлла Макрона. Республикан харти тӀедахкарш кхочушдеш боцу динан дай дӀабохур бу шайгарчу даржашкара. Францин полицино бечу хаамца, 4000 сов динан радикал ву пачхьалкхехь. Сацам бина царех 200 сов махках ваккха.